Nasanga ari ivyo, akavuga ati: "Mbega burya kubera ko umugabo wanje yoba agendera muri ivyo bintu, nta kintu noba ntakora neza, nta kintu noba yoba yaraneguye, ko nta kintu noba ntashoboye jewe?" Akabanza kwiherereza ko wenyene, kubanza kwiraba, kuko iyo umuntu ashaka gucira urubanza, ubundi abanza kwiraba nawe ko agororotse, akamenya ati: "Nimba agenda, nshobora kuba ntamufata neza." Akamenya ati: "Reka nkosore ahantu, nkosore ngenda ndamwakira, nkosore ngenda ndamuhakeya, ndabe ko uriya muntu ntaca nsumbye," kuko aba yamukunze akimuresha. Rero ubwenge buragufasha, hamwe no gusenga Imana, Imana ikaguha ubwenge bwo kumenya ingene ugarura umugabo wawe, ikamugarukana. Burya abantu b'abagabo ni abantu beza cyane. Umugabo akunda umuntu amwubaha, umugabo akunda umuntu amuhakeya. Ubukerebutsi ni ukuvuga ngo umugore arakerebuka mu rugo, akamenya ngene afata neza umugabo wiwe, akamenya mu gitondo umugabo arakeneye icayi, umugabo arakeneye ikirato gihanaguye, arakeneye impuzu igoroye, arakeneye impuzu, akamasanga ivyo bintu nyene wabishize. Si ubukerebutsi bwo kuririmba canke si ubukerebutsi bwo kugira gute, ariko ni ubukerebutsi bw'ibikorwa ukorera umugabo wawe. Umugabo arashobora kuba uzi ko azinduka ku kazi, nawe ukazinduka imbere yiwe, ukamenya ngene umutegurira ivyo akora, ngene agenda, ukamenya ngene ikirato aza kwambara kiba kimeze, ukamenya ngene impuzu aza kwambara ibimeze, ugakerebuka kumutegurira ibintu. Burya kenshi na kenshi abagore, hari igihe nyene twebwe abagore usanga mu rugo n'ingo zacu dusambuka kubera twe kubura ubwenge. Kubura ubwenge bikakunanira ngena wubaka urugo wagiye kubaka, ukabura ngene umufata umugabo, ugasanga utwarira hejuru amajambo wumvise, uyatwarira hejuru: "Oh, ndisubirira iwacu, abantu bankuye mw'ibarabara, nanje nahifise iwacu," kubera isaku canke kubera utatohoje neza ngo umenye igituma hari ikintu kitagenze neza. Canke ugasanga rero n'igihe wubaka, ugasanga wubakanye n'umugabo adashoboka, ugakumbure ko Imana iba yaguherereje muri urwo rugo, iba yabonye ko ari wowe urushoboye. Yego, ugasanga rero uwo mugabo uramushize ku rutonde kubera ubwenge Imana yaguhaye nk'umugore. Kenshi abagabo benshi ntibananira abagore.